tahun 2024 baru ada anggaran. Kalau 2023 Terlalu lama itu, terlalu lama. Dari dulu kau punya menami kan? Dari dulu kau punya menami. Terlalu lama itu. Kamu jawab sesuai dengan kapasitas. Nih ada Pak Jenal juga. Ayo Pak Jenal. Saya ketemu di lo. Assalamualaikum. Ya, ini yang punya kapasitas. Waalaikumsalam. Sebenarnya Ya. untuk gorong-gorong ini bukan jembatan ini. Gorong-gorong. Kemarin mau diperbaiki, tetapi karena ada darurat di Lo sama di Patula kemarin, maka kita utamakan yang di Patula sama yang di Lo. Insya Allah katanya kemarin Pak Sadam, kepala kita itu yang di Bima, tahun ini ada pekerjaan gorong-gorong Kamera Salah 3. Yang ini termasuk yang di Lasi, termasuk yang di Buju. Tahun ini kalau peningkatan jalan, saya tidak pernah mengetahui itu. Mungkin 2024 peningkatan aspal jalan. Kalau masalah gorong-gorong tahun ini ada 3. Yang di Lasi, Desa Lasi 1, sama yang ini, sama yang di Buju. Kira-kira bulan berapa itu? Nah, saya kalau bulannya saya belum tahu. Soalnya begini Pak Pak, Jenal. biasanya anggaran itu Adinda, Ya. biasanya itu bulan 4, bulan 3 itu sudah mulai pekerjaan sebenarnya. Tapi sekarang Udah bulan 5. Ya, biasanya maksudnya biasanya anggaran itu. ya berarti begini Pak Jenal.